akachesong along kengkam nangchejor melo. Lasi mo het pen ilitum kataram pon an seta jok asong amen ta pinpur ponpelo. Pini khei nangkevirlo, longhi nangkevirlo pulotangte ilitum vir rapetji. Ake-ik akelok ake-er ta ilitum vir rapetji. Lasi ilitum ason pen ason along, ilitum song dhorom hem chi-o tekangsi kachesong along ta bar thek nangji, lapen ason pen ason abangke ilitum song kachepathe nangji, halabangso apor ta doji. Voiphit seta non ason son pini ilitum methang alongri arlo ha angtan pen kevang akeche kebe atum ilitum alongle phelang aron re pen nangdonghet nangcheraidet, longle nangkethi an ta kalilang, ilitum aphan ereng ahu ta nangpisolang, ilitum aphan avi ta nangpililang lapu-an. Halabangso kachechak un-e, kachejinso un-e si pini Thangthang achiklo ha Phelangpi Kheroni tovar akok along ilitum khei isi pu-an Nilip Nihang Lumbajong Amri Chinthong Rongkhang ilitum chipu chelangle pin pen ake-ik akelok katak ilitum chetongpet si chesonglo. Ha Thangthang achiklo Phelangpi tovar akok along akachesong pen halabangso angthun ingthun si pini dak an nanglitum ahavar dak Jirikindeng anta nanglelo. Halabangso angthun ponbom nanglang, itum aphang ponbom nanglang, labangso akachesong chunchek tik, labangso a-PGR VGR along pen keche kebe atum aphan tharle le tik, terek le tik abangke, labangso akachesong ame akar abangke metmet nangji pusi nelitum la akri akar ponbomsi along along ahavar ponbomlo. Lasi nanglitum ta pini dak ingni phrong pen kachesong labangso akri akar along nanglitum ta ame akar nangchepekar dun-iknon. Chiningrilo lapen nanglitum ladak pen ame akar ponra ha nanglitum arong arup along don rap korte muti jirpo jirpi along tame labangso ame akar nanglitum chepachon chepachon ra labangso Karbi Anglong kapathe-angji aphansi chiningrilo. Ilitum milu isi pen hini pen kethom pen laso kachepachon asonsi nanglitum dak kachesong labangso aning angthin cheponra ame akar ponra nanglitum pachetaram nangthan pusi nanglitum aphan non labangso kachesong achatai pen chiningrilo. Lasi ruithule thoro don marli atum, komatne abang kachinine dokok tahai, lasi ruithule thotlo pini dak labangso achatai along nelitum kangni phrong ingni phrong pen labangso kachesong ke lake ha Phelangpi along PGR VGR pu alongle, PGR VGR pulotangte joike pen chethanlo pulotangte lake monit monor hem rit kachokimji alongle kali, monit monor atum sai kathikiji alongle kali. PGR VGR pulotangte ilitum kachopangreng achelong chainong kachopanji aphansi adim kerai lapuson alongle, bonta halabangso aron kroikresi, halabangso aron arkan petsi pini ilitum kachopangreng achelong chainong kachopanji adim chiri suri ra kre-isi alongle along pini ha Bihar pen kevang atum, ha UP pen kevang atum, ha Bangladesh pen kevang atum, akeche kebe atumsi dak ilitum alongle phelang cheraidetlo. Labangso alongle phelang kacheraitang ningkan phokep le kailo. Non haladak kaphere meme ang ang nangklang abang ke lahelo. Bang aron re pen kacherai atum akeche kebe atum ta reng-et. Reng-et lapen chanbom. Halabangso kereng-et kechanbom ajoinesi pini ha Phelangpi jongsi langdam lapen homosti isi jongsi langdam, Hubli jongsi langdam pulotangte haladak ilitum pen anparta bang nang-ong munak po halaso angdeng nangle-etlo don marli atum. Bang nang-ong munak lo pu ilitum ta chinilo, lapen hala alanglitum ta chichinilo. Halabangso kachechini ajoinesi alanglitum ong munak lo, ong mulo pu halaso aning angthin chepathesi pini ilitum dak longri longpat ahemphu So Karbi aso atum aphan aphu aplang along pini thenghailo, avi pilihailo. Kopi apotlo? Pini ilitum methang alongri along lapuson ereng keso nangkok. Kopi apotsi ilitum aphan iphu aplang along nangkethenghailo? Koson penlo la? Koson penlo pu jongsi charjudam pulo tangte kenglep alam ke lahelo. Ilitum aphan pen anparte bang nang-ongmulo pu halaso kachechini. Laso aning kethe pensi pini ilitum aphan iphu aplang along nangthengtekanghailo, donmarli atum. Lasi nangli ta chini, neli ta chini, pini penap jongsi ilitum dak katharleji aphan la aron re pen longle phelang nangcherai akeche aphan jongsi tharlele pulo tangte dak ke nangchanbompo. Non kalakha ateng pulo tangte la chiri suri kre-isi alongle along 10,000, 10,000, 10,000 amonit dak dolo, aron re pen kedo. Latum monit jongjong kali. Pini dak school dolo, college dolo, nok tikilo, gehu tikilo, sok tikilo dak, han birik dak tong tikilo. Pen anparta dak voreng avarsai bang nangklembomlo, nangplangbomlo, nangphibomlo, ahem ari nangthirbomlo, anijok nangthebomlo, ahem ingtuibomlo. Bang nangchanbomlo, don atum, rap atum. Jongsi pini nangli pen neli jakong chepharang pen labangso akechan jongsi ilitum khangkhe, jongsi chechak phrong pulo tangte mo arnisi labangso a West Karbi Anglong jasemet la Kopili apirthe ke bang second Bihar pu kaningje tangdinlo dak. Bang amethang si chipu dak second Bihar pu. Lasi don atum, rap atum, pini Karbi Anglong lapuan ahom asim aso akeche kebe konamana aso nangkechan varet. Ilitum alongle phelang kacherai long varet ke pini iphi iphu aphan kachesorsa pu alam kali, tirim teram atum aphan kachesorsa pu alam kali, don atum, rap atum. Tebon sitame ha 1951, ningkan 1951 aningkan, District Council Karbi Anglong District amahang nangkethek pen Karbi Anglong ahoi adui, anghap chibibe, anghap ingpu ang, abiri chingpaipe ajoine si pini dak ha angtan pen bang konamana aso nanglutbom vangbom, nanglutbom vangbom, pini lapuan si nangkechanlo, non ke lapuan si nangkechanlo, non ke ilitum aphan nangkaphere aman nangkipi ke aphi alamlo, ilitum aphan iphu aplang along ta nangthenghailo, donmarli atum. Lahelo. Lapen labangso aphelangpi akheroni along non det lang ma, non ephong det lang ma ereng keso ilitum? Pining det lang ma dak ilitum akorte muti atum areng keso? Kali. Kedamtang arni KSA klembangphu atum Karbi Anglong kangkir ahut dak laso aphelangpi tovar akok along, nanglitum tovar akok along dophrok akeche kebe atum ta hithi kula nangchingkirdun nangji pu kedam ahut, ilitum KSA along keklem kedam akorte atum areng sodam nanglo, la kedamtang alamlo. Agari motor thenglamlam, halapu-an angdeng ta lelo. Lasonsi chelangdam nang ha Bokajan apirthe. Bokajan apirthe along ilitum a-Karbi areng sodam, lake monit jongjong kali donmarli atum. Nangli pen neli ason amonit le areng sodam kali. Karbi Anglong Autonomous Council along officer atum, sorkar pen ajakong kelong atum, khaki achoi kachingchoi atum, sorkar ajakong kelong atum si haladak keche kebe atum, hithi kulat kedo atum aphan trading license doma avema pu kiri katarlip dam ahut si areng sodam poplo alanglitum ta avijang nanglo. Lapu-an angdeng nanglerok, ilitum methang alongri, methang ahem achatai along, ilitum aphong aphong ereng sodak anta ilitum jongsi emek thangthelang, emek chingpupelang pulotangte anparke, lapen anparke Arnam nangsuntuk ta jok aphan ta ingthur un-elo. Arnam nangsuntuk ta jok aphan ta than pachini un-elo anparke. Bang chethan than, bang thekser atum pupulo. Arnam amethang ke nangsuntuk pen iphan nangthanthelo, idung nangcheklangklelo. Pini khei kesunglo, longri kesunglo pu angthek nangpeklangbomlo, nangthanbomlo. Halaso angthek along kapangthekdun nangji, kachinidun nangji ke ilitum helo. Ilitumsi munthi parsik nangpo, ilitumsi kamatha parsik nangpo, ilitumsi chini nangpo. Lapen ilitum methang le thurphutphe pulotangte, emethang akesung aphan ke, emethang le thurphutphe pulotangte, bang nangrapdun bang avelo donvarli atum. Pini Karbi Anglong longri longpat khei kesung kapajokji aphan ke ha Delhi pen ta vangvelo don atum rap atum. Ha Kerala pen ta vangvelo, ha Jharkhand pen ta vangvelo, ha West Bengal pen ta vangvelo. Pini Karbi Anglong akesung, Karbi akhei akesung, longri akesung kapajokji aphan ke ilitum methang helo. Nangli pen neli thurphutphe pulotangte kethurji abang avelo, klemji abang avelo. Lasi ilitum dak Jirikindeng sitame pini dak ingni phrong pen, nanglitum athengno ingni phrong pen choningrilo. Nelitum ingni phrong labangso kachesong kethekponlong atum an, ase kethe karjulong atum an, nanglitum ning chibipontha, lapen ha hem rit dam pen labangso alam than amitha, Karbi Anglong Autonomous Council kachari a CEM akehai Tuliram Ronghang, longle phelang kelang a EM mate revenue a EM Amarsing Tisso akehai, Karbi Anglong arat aphan chongthuidet, Karbi Anglong arat aphan chobaidet, halabangso kachongthui, halabangso kachobai, halabangso asimsap pini non internet along ta non juiphoi. Labangso a video, labangso alam arjan, non amata rik phrok, non amata theklong, ha Phelangpi tovar akok along, ha Phelangpi tovar akok along, EM Amarsing Tisso akehai, Karbi Anglong arat aphan alangli chechaklo. Therepo achiklo, Therepo achiklo throksi arni, mate March achiklo throksi arni, Sarthe Phangcho alongle, Chiri 21 alongle along, Paramananda Bhagat pu a-Bihari atum Chiri 21 cheraipidet alongle do, halabangso alongle along pen Paramananda Bhagat aphan terekpo, eviction klempo pu alangli rat athengno, alangli rat angbong arjaplunsi lamchak chipilo. Bonsita ha Therepo achiklo pen, ha March achiklo pen non langdam nang, April, May, June, July, August, September, October dam-et non November achiklo non nanglerok, non pini arni anta halabangso eviction theklonglelang. Mo nangklang achiklo nanglelo pulotangte, December nanglelo pulotangte, Matijong achiklo nanglelo pulotangte, anparke ningkan 2024, pardon, ningkan 2024 aningkan ke kijutlo donmarli atum. Ningkan isi jutsot seta labangso alam char plengple le plengple. Non Karbi Anglong Autonomous Council pen Karbi Anglong arat aphan kapilu ke lapu helo. Haladak PGR arlo kedo akecheng atum ha Guwahati High Court along case pidam chok amatsi nelitum ke tharli nodaklo pusi alanglitum rat aphan chobailo. Bonsita neli Karbi Anglong arat aphan mate dak Jirikindeng ahavar arat aphan klardak pen kapachini kangtung ke lahelo. Guwahati High Court along lamhoi kipidam mate case kipidam ke haladak don 2000 do. Sitame don 2000 arat le haladak case kipidam kali don marli atum. Case Guwahati High Court along case kipidam ke don 22 vet. Rui thule thotlo, don 22 vet. La don 22 vet atum case kipidam ajoine si hala Karbi Anglong Autonomous Council atum keklem kangtungte pathedam lok amat non abangke ladak don 2000 arat aphan ta alanglitum tharle ledet, tharle ingtungtedet, tharle haihedet. Si don atum, lapuson Karbi Anglong arat aphan apharlo pachongkon-nak, Karbi Anglong arat aphan aning pachetheng-nak, eviction klempo bon pu amekri pabu-nak, aning pachetheng-nak, aning arong chipi-nak, lapuson abangphu atum, lapuson chobai sarpo atum aphan Karbi Anglong arat diya yedet nangji. Jongsi ilitum aphan aphong aphong nangkachongthui, aphong aphong nangkachobai anta ilitum jongsi diya bomlang pulo tangte ilitum kanghu aphan, kanghu aphan, dakai aphan, pohuk arvak pen thang cheprek pelo don marli atum. Lasi non thengam thulonglo, purthimi akemang Mission Basundhara pu along pachetongdunsi non purthimi akemang pu lakh 1 amonit aphan longle apatta piji puta alanglitum non pangdaklo. Lapen dak ketheklong abangke party worker atum aphansi B form ta paron varetlo. Anke haladak abangke song party chilir pen ongdung atum aphan abangke labangso B form kipipe, halabangso song dunde, halabangso song cherap dunde te longle apatta pipe le pu lapuson kether abang non dotanglo. Emethang amonit aphan abangke labangso song kroikre te, halabangso song dunde te longle apatta nangpipe puta ther hai. Tebon seta non dak Kopili a MAC Pawan Kumar arideng along, Pawan Kumar arideng along labangso longle apatta kipi ajakong jongsi lelo pulo tangte alangli amethang akhei aphan longle apatta chikipedetji ma? Labangso lakh 1 armu aphan longle apatta kipiji pu along keche kebe atum aphan ta V form keron. Longle apatta ke-apply ji aphan lahai alo keron. Kopilo la? Emethang akhei aphan ke ilitum chelang rop, chi-un rop, kachether kachehap. Ha iphi iphu arni pen kedo atum aphan, ha iphi iphu selek pen kedo atum aphan ke pini song alam pen kether kehap longle apatta pi ingtungte. Tebon seta dak aron re pen pini ilitum alongle phelang nangkacherai, ilitum katiki neng alongle nangkechi, ilitum keklem nangji avoreng avarsai nangkechi, ilitum kelong nangji anman nangkechi atum aphan pini longle apatta kipiji aphan chesik rong. Lasi don marli atum, pini Karbi Anglong atok ano dam pen nelitum lam kethan dam, kapachini dam, labangso kachepaduk nangkok athe ke lahelo. Ber longri apharman kachesong pulo tangte inut banghini, edon doni, erong rongni keklem pen le kechunji kali pu nelitum chini. Arong tin pen, adon tin pen inut nangthurjokji pulo tangte kachesong abangke chunche don atum, rap atum. Lasi non moheta puponlo, pini asonson nelitum along along lapuson ingni phrong pen kachesong along along kapedo dam athe abangke lahelo. Rat aphan kaparju dam, rat aphan keter, rat aphan kehang kapachini. Diphu rongsopi along prapjin pen, Diphu rongsopi along prapjin pen ilitum rat ameipi akachesong doji, rat ameipi akachesong doji. Halabangso akachesong along ke Karbi Anglong atok ano Nilip Nihang, Amri, Chinthong, Rongkhang, Lumbajong, ilitum do-an chelangpet, Iton inut vangsi labangso a-PGR, VGR alongle along pen parle vek nangji aron re pen kedo keche kebi atum aphan. La anparta kalilang, Karbi Anglong arlo kedo-an akeche kebe, pini aron re pen longle phelang kacherai atum an aphan tharle en nangji. Pini Phelangpi ke aphi alamlo, Jirikindeng ke aphi alamlo, Dongmukak Volongkom Aji ke aphi alamlo. Pini chelangdam nang, non kai kimi, non kai kimi arong arak, ha Diphu rongsopi along ta lapuson alongle ta do. Lapuson alongle ta do Diphu rongsopi along. Alongle apatta ke komatne a-Karbi. Alongle apatta ke komatne a-Karbi si otonglo. Amen ta chetheklonglo. Apatta ta arideng si dolo. Seta halabangso alongle along komatne a-Bongali si ingithip. Lapuson alongle ta pini Diphu rongsopi along ta dolang.